Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Юстицийы министр хыгъд сарӕзта ивгъуыд азы бакӕнгӕ куыстӕн, паддзахады сӕргълӕууӕг стыр аргъ скодта ведомствӕйы архайдӕн. Спорты бӕрӕгбон Цхинвалы уагъд ӕрцыд Тедеты Альберт ӕмӕ Владимиры номыл уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Аланийы чемпионат. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрджыты проблемӕ скъуыддзагонд цӕуы, Цхинвалы ивд цӕуынц лифтытӕ. Хуссар Ирыстоны юстицийы министрад сырӕзт 1990 дыккӕгӕм азы. Ныры рӕстӕджы уый у республикӕйы сӕйрагдӕр ведомствӕтӕй сӕ иу. Юстицийы министрады архайдӕн стыр аргъ скодта республикӕйы президент Бибылты Анатолий. Цхинвалы культурӕйы хӕдзары залы уагъд ӕрцыд мадзал, кӕцыйы юстицийы министр хыгъд радта азы мидӕг сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Уӕрӕхдӕр Гӕззаты Еленӕйы репортажы. Юстицийы министрады системӕ ӕппынӕдзухӕй размӕ цӕуы, уымӕн та ӕвдисӕн сты 2 010 азы барадон, уголовон ӕххӕстгӕнӕн ӕмӕ кадастр, картографимӕ паддзахадон регистрацийы службӕты министрад цы ртӕ стыр реформӕйы ауагъта, уыдон. Юстицийы министр Лалыты Залинӕ йӕ раныхасы куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ паддзахадон политикӕйы ахсджиагдӕр нысӕнттӕй сӕ иу у ныры рӕстӕджы закъонады размӕцыд ӕмӕ йӕ фӕхуыздӕр кӕнын. На Министерство юстиции возложены функции по законопроектной деятельности, антикоррупционной экспертизе нормативно-правовых актов и регистрации ведомственных нормативно-правовых актов органов исполнительной власти. Реализация этих задач для Министерства имеет первостепенное значение, так как принятие закона в конечном итоге должно привести республику к экономическому развитию и политической стабильности. С этой целью в Министерстве юстиции в конце 2017 года было создано управление по законодательству, которое состоит из двух отделов, отвечающих за нормативно-правовое регулирование в социальной сфере и правоохранительной системе. Хуссар Ирыстоны президенты ӕххуысӕй ӕмӕ юстицийы министры хъӕппӕрисӕй ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыд президент ӕмӕ хицауады акттӕ сӕ тыхы бацӕуын ӕмӕ сӕ ныммыхуыр кӕныны фӕтк ӕмӕ хицауады ӕххӕстгӕнӕн органты нормативон барадон актты фӕдыл президенты барамындмӕ. Бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ юстицийы министрадӕн фадат радтой, цӕмӕй нормативон барадон акттӕ ныммыхуыр кӕной периодикон рауагъдад Бюллетень-ы. Фыццаг рауагъдӕн финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн ӕрцыдысты президенты фӕсауӕрцон фондӕй. 2010 азы юстицийы министрад йӕ куыст адарддӕр кодта иууыл сӕйрагдӕр хӕстӕй сӕ иу сӕххӕст кӕныны фӕдыл паддзахадон лӕггӕдты фӕстиуӕгӕн ӕмбӕстагон ӕхсӕнад саразынӕн уавӕртӕ аразын ӕмӕ бӕрӕг къабазы архайдӕн паддзахадон функцитӕ ӕххӕст кӕнын. Уыдон нымӕцы ӕнӕкоммерцион организациты паддзахадон регистраци ӕмӕ сӕ архайд закъонӕн куыд дзуапп дӕтты, уымӕ цӕст дарын. В начале 2018 года были внесены изменения в вышеуказанный закон, где полномочия по технической инвентаризации были переданы органу учета и регистрации. Целью передачи данных полномочий явилось создание системы одного окна, при которой заявитель для оформления своих прав на недвижимое имущество обращается в один орган. Главнейшей государственной целью реформы являлось создание единой информационной базы об объектах недвижимости и о правах на них. Информация, которая собирается в реестре о недвижимом имуществе и правах на него, может быть использована для реализации большого количества государственных задач. Во всех административно-территориальных единицах созданы отделы службы по технической инвентаризации. Сегодня в полной мере функционирует система одного окна. Юстицийы министрады хӕстӕй сӕ иу у нормативон барадон акттӕн проекттӕ аразын, кӕцытӕ регламентмӕ ӕркӕнынц адвокатты, нотариустӕ ӕмӕ ӕмбӕстагон уавӕрты фӕдыл акттӕ ныффыссыны службӕйы архайд. Ацӕугӕ аз уагъд цыд нормативон ӕмӕ методикон куыст. На 2018 год в республике 6 государственных нотариусов и 2 нотариуса, занимающихся частной практикой. В 2018 году в Министерстве юстиции состоялся экзамен для лиц, желающих пройти стажировку. стажировку у нотариуса. 2 претендента приняли участие в экзамене и показали хорошие результаты. В Министерстве юстиции состоялся квалификационный экзамен на получение лицензии на право нотариальной деятельности. На 2018 год в реестре по выдаче лицензии на право нотариальной деятельности зарегистрированы 21 лицензия на право нотариальной деятельности. Юстицийы министрады хӕстӕм азты ӕнӕзмӕлгӕ исады фӕдыл бартӕ регистраци кӕнын ӕмӕ семӕ ӕндӕр операцитӕ аразын, афтӕ ма сын паддзахадон кадастр дӕр аразын. Реформа хӕст кӕныны тыххӕй техникон инвентары бюройы кусджытӕ сахуыр кодтой геодезикон ифтонгадӕй пайда кӕныныл. Ахуыртӕ уагъд цыдысты Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны. Ахуыры фӕстӕ сын лӕвӕрд ӕрцыд паддзахадон университеты сертификаттӕ. За отчетный период службой государственной регистрации кадастра и картографии доход государства взыскана госпошлина и плата в размере 4 293 637 рублей. Проведены кадастровые работы в отношении 1450 объектов недвижимости. Егъау реформӕ уагъд ӕрцыд уголовон ӕххӕстгӕнӕн системӕйы. Уый уагъд цыд дыууӕ этапӕй. Ахст адӕм кӕм сты, уыцы бӕстыхайы капиталонӕй сцалцӕг кӕнын ӕмӕ уӕлӕмхас тезгъогӕнӕн фӕзуат саразын, афтӕ ма структурон штатон ивындзинӕдтӕ дӕр. Архайгӕ закъонмӕ гӕсгӕ пенитенциарон системӕмӕ хауынц фыдракӕнд саразыны аххосджын чи цӕуы ӕмӕ зӕрдӕхсайгӕ чи у, ахӕм адӕймӕгты дарынӕн бынӕттӕ саразын. 2010 азмӕ ахӕм адӕймӕгты дардтой мидхъуыддӕгты министрады рӕстӕгмӕ дарӕн изоляторы, ӕмӕ уый та у законы ныхмӕ. Ныр закон чи фехалы, уыдон дарынц ахӕм уавӕрты, кӕцытӕ дзуапп дӕттынц дунейон стандарттӕн. В соответствии со статьей 80 действующего на территории Республики Южная Осетия Уголовно-исполнительного кодекса обеспечено раздельное содержание различных категорий осужденных. Были разделены общие строгие режимы. Для осужденных, отбывающих наказание в условиях общего режима, отдельно был обустроен прогулочный двор. Проведен капитальный ремонт жилой зоны исправительной колонии. В каждую камеру проведен санузел. Для качественного приготовления пищи оборудован пищеблок вместе со столовой для осужденных в соответствии с санитарными и техническими стандартами. 2010 азы сӕ куысты хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой Хуссар Ирыстоны юстицийы министрады тӕрхондоны приставты службӕйы кусджытӕ дӕр. В 2018 году продолжилась тенденция роста количества исполнительных документов, поступающих на принудительное исполнение. Всего за 2018 год на исполнении находилось 3263 исполнительных производств, из них окончено и прекращено 2982 производства, что составляет 91%. Фактическим исполнением окончено 2669 исполнительных производств, что составляет 90% от общего количества оконченных и прекращенных исполнительных производств. Ӕхсӕнадӕмон ахастыты фӕлгӕтты юстицийы министрад хайад райста ӕхсӕнадӕмон форумты ӕмӕ кусӕгон фембӕлдты. Республикӕйы президент Бибылты Анатолий стыр аргъ скодта юстицийы министрады архайдӕн. Я вас всех благодарю за вашу работу, действительно работу на совесть, работу на результат, работу на то, чтобы у нас наконец-то был порядок, стремимся к этому порядку во всех абсолютно направлениях, особо это можно отметить и в плане исполнения судебных решений, это можно отметить и в плане работы с законодательством, кадастровой службы, да и в принципе во всех направлениях. Результат, который сегодня имеет Минюст, к этому результату причастны вы все, каждый из вас. И здесь я могу вам искренне сказать спасибо за этот результат каждому отдельно и всем вместе. Газета Елена Остад Заур Кодзейта Азамат информацион рауагъдабон. Спортивон бӕрӕгбон арӕзт ӕрцыд Цхинвалы. Спортивон галуан Олимпы уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй уагъд ӕрцыдысты Тедеты Альберт ӕмӕ Тедеты Владимиры номыл ерыстӕ Аланийы чемпионат. Сӕрмагондӕй ацы ерыстӕм развӕлгъау ӕрцыдысты уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй дунеон стъалытӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбырдон командӕйы сӕйраг тренер, Хуссар Ирыстоны спортивон хъӕбысхӕсты федерацийы президент Тедеты Дзамболаты сӕргълӕудӕй. Делегацийы сконды уыдысты олимпион чемпион Абдулрашид Садулаев, олимпион хъӕзтыты призер Тыджыты Таймураз, дунейы чемпионтӕ Сӕбылты Хетӕг, Магомед Расул Газимагомедов, Сидахъты Зауырбег, Магомед Курбаналиев, Абдусалам Гадисов, Магомед Азизов, Владимир Мадасян, Ӕлдаттаты Ибрагим, Фӕрниаты Ирбег, Европӕйы чемпион Байцаты Владислав, дунейы чемпионаты призер Уалыты Владислав, фӕсивӕды хсӕн дунейы чемпион Байты Давид ӕмӕ ӕндӕртӕ. Конечно, с радостью сюда приезжаю, здесь гостеприимство, как Как дома себя чувствую, конечно. Я сам тоже гражданин Южной Осетии. Приятно сюда приезжать. Здесь красивая, теплая атмосфера, и всегда приятно и вкусно готовят здесь. Сюда всегда хочется приезжать. Здесь очень красивая природа, люди очень добрые, всегда встречают очень с хлебом и солью. Зындгонд спортсментӕ цалынмӕ ерыстӕм нӕ бацыдысты, уӕдмӕ сӕхимӕ райста нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Президент сын раарфӕ кодта Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн ӕмӕ банысан кодта, Хуссар Ирыстоны сӕм алыхатт дӕр кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц райзӕрдӕйӕ. Спортивон делегацийы номӕй паддзахады сӕргълӕууӕгӕн бузныг загъта Тедеты Дзамболат ӕмӕ йын радзырдта командӕйы плӕнтты тыххӕй. Фембӕлды ма хайад райстой фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитеты сӕрдар Зассеты Сергей, спорты фарстыты фӕдыл президенты ӕххуысгӕнӕг Джиоты Руфин ӕмӕ фӕсивӕд, спорт ӕмӕ туризмы хъуыддӕгты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Тедеты Бахва. Фембӕлды фӕстӕ хайадисджытӕ ацыдысты Аланийы чемпионатмӕ. Ерыстӕ официалонӕй байгом кӕныны церемонийы райдианы раныхас кодта Тедеты Дзамболат. Сегодня есть у вас возможность хорошим примером для подражания, что вы равняли свои. Сегодня мы смотрим, какая вот красивая борьба была. Как ребята вот хотели жажда победы. Бескомпромиссная борьба. Пускай победит сильнейший. Дарддӕр ныхасы бар лӕвӕрд ӕрцыд Олимпион хъӕзтыты чемпион, Уӕрӕсейы ӕмбырдон командӕйы капитан Абдулрашид Садулаевӕн. Нам сегодня очень приятно находиться на вашей земле. И мы приехали вас поддержать, поделиться своим опытом и сказать вам напутственные слова. В ваше время увидеть одного чемпиона мира для нас это роскошью. Сегодня здесь столько олимпийских чемпионов, чемпионов мира. Даже я сам впервые вижу стольких чемпионов на одном квадратном метре. Поэтому у вас есть к чему стремиться, есть на кого равняться. Я бы хотел поблагодарить всех организаторов соревнований, всех жителей Южной Осетии в лице президента Южной Осетии Бибилова Анатолия Ильича за теплый прием и также нашего главного тренера Джамбулата Ильича Тедеева. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн спортивон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатоли ӕмӕ банысан кодта, ахӕм ерыстӕ республикӕйы царды кӕй ахсынц стыр бынат. То, что сегодня проходят такие соревнования, значимые для Республики Южная Осетия, для тех спортсменов, которые сегодня будут выступать, это, конечно же, заслуга всех организаторов, инициаторов, которые все сделали для того, чтобы сегодня у нас был вечер вольной борьбы. Конечно, не могу не сказать слова благодарности Джамбулату Ильичу Тедееву, который был и идейным вдохновителем. И не могу сказать спасибо, не могу сказать, не сказать спасибо нашим гостям, которые прибыли. Это олимпийские чемпионы, чемпионы мира, Европы, России. Я уверен, что те ребята, которые стоят сейчас на ковре, у них воочию увидев вот этих выдающихся наших борцов, у них будет стремление достичь этих высот. Я вам желаю, чтобы вы достигли этих высот и чтобы достойно представляли и Осетию, и завтра большую Россию на разных площадках мирового спорта. Уый фӕстӕ айхъуыстысты Хуссар Ирыстоны паддзахадон гимны зӕлтӕ. Гимн сӕххӕст кодта Сланты Ацӕмӕз. Ерыстӕ официалонӕй байгом кӕныны церемонийы музыкалон хайы та хайад райстой ӕвзонг гимнасткӕтӕ, сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны ансамбль, ансамбль Амонд, зарӕггӕнджытӕ Тасойты Игорь ӕмӕ Куыдзеты Игорь, афтӕ ма цӕгатирыстойнаг зарӕггӕнджытӕ Цӕрӕкуаты хотӕ Фатимӕ ӕмӕ Альбинӕ. Ерыстӕм ӕрбацыд Олимпион хъӕзтыты ӕртӕ хатты уӕлахиздзау, Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы депутат Таймӕзты Артур. Благодарен своей судьбе, что я лично был знаком с Ибрагимом Тедеевым, Альбертом, также с Владимиром Тедеевым. Владимиром Тедеевым я познакомился, когда я еще сам был вот именно вот в таком же возрасте, в 13-14 лет. Мы с Робертом, с его сыном тренировались вместе. Он приходил, также болел за своего сына, за и не только. Я знаю, что он очень сильно помогал борцам. Также хочу сказать, что Ибрагима Ильича я не то что знал, но даже дружил. И им огромное спасибо. Они мне с Джамбулатом Ильичем очень сильно помогали тоже в моей спортивной карьере. И зная то, что мы, они, Джамбулат продолжает делать на благо процветания нашего вида спорта, и не только, но также хочет, чтобы побольше олимпийских чемпионов было в Осетии. Я говорю, не буду делить южную на северную, потому что это единая Осетия, мы один народ. Цхинвалмӕ ма рцыдысты ӕртӕ хатты Олимпион хъӕзтыты призер, Цӕгат Ирыстон-Аланийы ӕмбырдгонд командӕйы тренер Газанты Хетӕг, дунейы чемпионаты ӕвзист призер, Украинӕйы чемпион Зассеты Ален, Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт тренер Тедеты Марик ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ерысты хайад райстой 140 богалы, уыдон уыдысты Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕй. Аланийы чемпионаты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕ, кубоктӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Ерыстӕй бон раздӕр ма зындгонд богалтӕ гом тренировкӕ ауагътой ӕвзонг спортсментӕн. Уыдон стыр цымыдисимӕ кастысты хъӕбысхӕсты дунейы стъалыты архайдмӕ. Ӕппӕт дӕр арӕзтой, сӕ архайд сын сфӕлхатт кӕнын. Спортсментӕ сӕхӕдӕг куыд загътой, афтӕмӕй зӕрдӕрайӕ ӕрцыдысты Цхинвалмӕ. Приезжаю я по приглашению, скорее всего, и, честно говоря, меня всегда тепло встречают, это радует. Я здесь в детстве никогда не был, и только впервые я приехал в 2014 году, после чемпионата мира, я помню, и я поступал сюда, я здесь учусь до сих пор, у меня еще вот последние полгода остались, я заканчиваю физбол здесь. И я здесь сколько раз бывал, меня тепло встречали, и мне нравится здесь находиться. Мӕнӕ абон батымбыл стӕм, мӕнӕ иуылдӕр нӕ хистӕр Джамболоты Ильич нӕм фӕдзырдта. Тынг ӕхсызгон сты нӕм фӕдзырдтой. Тынг рӕсугъд мӕнӕ дзы ахӕм дзӕбӕх спортзал дзы сарӕзтой. Сывӕллӕттӕн сӕ бон у заниматься кӕнын спортӕй. На границе я спал, как проснулся, я уже начал рассматривать. Больше всего понравилось горы, да. Я сам с горы, жил в горах, вырос, можно сказать, в горах до 10 класса. И поэтому люблю горы, и больше всего понравилось горы и снег тоже, конечно. У нас дефицит, можно сказать, в Дагестане снега. Кӕронбӕттӕны арӕзт ӕрцыд ирон хъазт. Иуыл хуыздӕр-иу чи ракафыд, уыдонӕн Уӕрӕсейы ӕмбырдон командӕйы уӕнгтӕ лӕвар кодтой сӕ спортивон дарӕс. Хуыздӕр кафджытӕй иуӕн та йӕ худ балӕвар кодта Тедеты Дзамболат. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ гом акционерон ӕхсӕнад Акционерный сберегательный банкы правленийы сӕргълӕууӕджы бынатӕй сӕрибар ӕрцыд Санахъоты Дианозы фырт Георги. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады раз цы проблемӕтӕ лӕууы, уыдонӕй сӕ иу у медицинӕйы цалдӕр фӕдыздӕхӕны специалистты цухдзинад. Проблемӕ аиварс кӕныны тыххӕй цы къахдзӕфтӕ арӕзт цӕуынц, уый фӕдыл у Битеты Иринӕйы репортаж. Нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады системӕ медицинӕйы кадртӕй сифтонг кӕнын у министрады ахсджиагдӕр фарстатӕй сӕ иу. Фӕстаг рӕстӕджы ардӕм куыстмӕ ист ӕрцыдысты хицӕн профильты специалисттӕ. Уыдоны хсӕн гинеколог, эндокринолог, репродуктолог, медицинон зонӕдты кандидат Санахъоты Тамила. Уый не мбӕстӕгты йӕхимӕ фӕисы республикон гуырӕн хӕдзары. Мӕскуыйы клиникӕтӕй сӕ иу 15 азы бакусгӕйӕ, уымӕн йӕ куыст уыд ӕнӕзӕнӕг бинонтӕн хос кӕнын. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, куыд Уӕрӕсейы, афтӕ нӕ республикӕйы дӕр бирӕ бинонтӕн сӕ проблемӕ у, сывӕллон сын кӕй нӕ цӕуы, уый. Такие же проблемы, какие есть, с которыми обращаются ко мне пациенты, точно так же все назначения, которые им необходимы, я им делаю. То есть если им надо что-то сделать такое, чего не делают здесь, я им говорю, где это можно сделать. То есть несмотря на то, что мы в цхинвальских условиях, они делают то, что можно сделать и в Москве, и в лучших клиниках и Москвы, и России. И, в принципе, то, что мы в Цхинвале, это не останавливает пациентов, и мы не не работаем вот на каком-то таком замкнутом уровне. То есть все, что нужно, то и назначается. Пациент это делает, он понимает, для чего он это делает. Йӕ куысты фӕлтӕрддзинадмӕ гӕсгӕ Тамила НФС ноггуырӕн хӕдзары байгомимӕ махмӕ дӕр пайда кӕнын кӕй райдаудзысты ног технологитӕй, кӕцытӕ фадат ратдзысты репродуктологийы фадӕттӕ рауӕрӕхдӕр кӕнынӕн. Я хочу сказать, что у меня просто такой контингент, который сам заинтересован. Он даже заинтересован больше, чем врач, потому что проблемы бесплодия, проблемы невынашивания беременности — это же не только личные проблемы, это проблемы семьи, это проблемы личного характера. Естественно, женщины, которые, пары, которые обращаются, у них эта проблема не только вот, невозможность там иметь детей, да, невынашивание или беременную, не вынашивают беременность. Эта проблема у них, конечно, семейная, личная проблема, это трагедия. Поэтому они больше даже врача заинтересованы, они могут даже сами сказать: доктор, вы скажите, мы все сделаем. Дохтыр-ревматолог Джергаты Мария ахуырӕй ӕрыздӕхт цалдӕр мӕйы размӕ. Ӕвзонг специалист нырма кусы тагъд ӕххуысы службӕйы. Йӕ фидӕны професси равзарын баст уыд ацы дӕсныйад, кӕй цымыдис кӕны ног фӕлтӕры, уый. По ревматологии, да, потому что ревматология очень, во-первых, узкая специальность, а во-вторых, сейчас можно легко устроиться. Просто там тоже вот с опытом работы из-за этого они иногда. Кӕд сӕм куысты стыр фӕлтӕрддзинад нӕма ис, уӕддӕр ӕвзонг дохтыртӕн сӕ бон у ӕдӕрсгӕ сӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнын. Уӕлдайдӕр та сӕ фарсмӕ фӕлтӕрд дохтыр куы уа, уӕд. Афтӕ нымайы ӕвзонг специалист, дохтыр-нефролог Гӕбӕраты Инна. Йӕ фидӕны професси взаргӕ Инна фыццаджыдӕр бацымыдис кодта, нӕ республикӕйы иууыл тынгдӕр цахӕм специалисттӕ нӕ фаг кӕны, уымӕ. Республикон рынчындоны сӕйраг дохтыры уынаффӕмӕ гӕсгӕ уый равзӕрста нефрологы дӕсныйад ӕмӕ фӕсмонгонд нӕ фӕци. После учебы я хотела вернуться домой, да, чтобы работать здесь. Так как у нас проблема, часто возникает проблема с нехваткой рабочих мест, и я знала, что у нас специалистов достаточно, допустим, по остальным специальностям: кардиология, пульмонология, гастроэнтерология. Вот. Я когда закончила университет, 6 лет учебы медицинского факультета, я вернулась сюда. Подошла к главному врачу, спросила его, каких специалистов у нас не хватает. Вот. Он мне перечислил, там фтизиатров у нас не было, реаниматологов, острый дефицит у нас. И также он перечислил вот, специальность нефрология. Вот. Я подумала и решила пойти в нефрологию, чтобы, когда я закончу, у меня была возможность трудоустроиться. Кӕд нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады карзӕй лӕууы кадрты цухдзинад, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, ацы проблемӕ скъуыддзаг цӕуы цадӕггай этаптӕм гӕсгӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады системӕ медицинон кадртӕй сифтонг кӕныны стратегийы фӕлгӕтты. Битеты Ирина, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Ивд ӕрцӕудзысты горӕты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты лифтытӕ иууылдӕр. Ивгъуыд аз уал ног лифтытӕ сӕвӕрдтой цалдӕр хӕдзары. Куыстытӕ кӕронмӕ кӕд фӕуыдзысты, уый тыххӕй у Коцты Зӕринӕйы ӕрмӕг. Ӕввахс рӕстӕджы Цхинвалы ӕрӕвналдзысты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ лифттӕ ивынмӕ. Горӕты ӕдӕппӕтӕй ис 29 лифты ӕмӕ сын се рдӕгы специалисттӕ ныридӕгӕн ӕркодтой ӕмбӕлон уагмӕ. Ацӕугӕ азы республикӕмӕ ӕрцыдысты уӕрӕсейаг специалисттӕ, кӕцытӕ бабӕрӕг кодтой лифты шахттӕ цы уавӕры сты, уый. Афтӕмӕй 14 лифты ивд ӕрцӕудзысты ацы аз. Куысттӕ бакӕныны тыххӕй финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн ӕрцыдысты нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатолийы бахӕсмӕ гӕсгӕ. Было поручение президента, что мы обследовали все лифтовые шахты. Было выявлено, что 14 шахт подлежат полной замене. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты лифттӕ сты хӕлд. Уӕлдӕр уӕладзгуыты цӕрджытӕ, уӕлдайдӕр та ацӕргӕ адӕм, уый фӕстиуӕгӕн ӕвзарынц зындзинӕдтӕ ӕмӕ арӕх хъаст кӕнынц куыд горӕты администрацимӕ, афтӕ республикӕйы къухдариуӕгадмӕ дӕр. Ныр ацы проблемӕ скъуыддзаг цӕуы ӕмӕ горӕты администраци ныфс ӕвӕры, куыд лифттӕ се ппӕт дӕр ивд ӕрцӕудзысты тагъд рӕстӕджы. Афтӕ ма паддзахады сӕргълӕууӕджы бахӕсмӕ гӕсгӕ Нӕузӕххонты уынгыл бирӕуӕладзыгон хӕдзары ацӕугӕ азы сцалцӕг кодтой дыууӕ лифты. Коцты Зӕринӕ, Мамытаты Геннадий, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Ныр та базонгӕ ут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Традицион ссис ӕрвылаз дӕр Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бонмӕ волейболӕй турнир уадзын. Ацы аз дӕр та дзы хайад райстой тӕххон структурӕты командӕтӕ ӕмӕ ерысты уӕлахиздзау чи ссис, уый фӕдыл у нӕ радон ӕрмӕг. Кӕронмӕ бахӕццӕ тыхон структурӕты ӕхсӕн уагъдцӕуӕг турнир волейболӕй. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты боны цытӕн уагъдцӕуӕг турниры фыццаг бынат бацахста Уӕрӕсейы Федерацийы арӕнгӕрон управленийы командӕ. Финалы уыдон 26-ы хыгъдӕй фӕуӕлахиз сты Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады командӕйыл. Командӕтӕ турниры фыццаг хатт нӕ фембӕлдысты. Спортивон комментатортӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ дыууӕ командӕйӕн дӕр хъазт уыд принципиалон. Фӕлӕ амонд бахудт арӕнхъахъхъӕнджытӕм. Ӕртыккаг бынат та бацахста республикӕйы хъахъхъӕнынады министрад. Третье место занял на нашем турнире команда Министерства обороны Республики Южная Осетия. Турниры хатдзӕгтӕм гӕсгӕ цалдӕр хъазӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты сӕрмагонд хорзӕхтӕй. Хуыздӕр хъахъхъӕнӕгыл нымад ӕрцыд Гаглойты Михаил, хуыздӕр хъазӕгыл Козаты Анна, хуыздӕр размӕбырсӕгыл Александр Чаплыгин, турниры хуыздӕр хъазӕгыл та нымад ӕрцыд уӕрӕсейаг арӕнхъахъхъӕнӕг Евгений Чимитов. Все команды подготовились очень хорошо. Были очень интересные матчи между командами. Но сильнее всех оказались пограничное управление ФСБ России. Турнир ӕрвылаз дӕр ауадзы горӕты администрацийы культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управлени. Ацы аз ерысты хайад райстой авд командӕйы. Мидхъуыддӕгты, хъахъхъӕнынады ӕмӕ уӕлвӕткон уавӕрты министрадты, паддзахадон университеты, Хуссар Ирыстоны сылгоймӕгты ӕмбырдгонд, уӕрӕсейаг цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы арӕнгӕрон службӕйы управленийы командӕтӕ. Коцты Зӕринӕ, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Рауардзӕн мит. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 2 градусы уазал, ӕхсӕвы та 4. Уардзӕн мит. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 2 градусы уазал, ӕхсӕвы та 3. Уардзӕн мит. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 2 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Рауардзӕн мит. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕрдо фембӕлдмӕ эфиры.